Ibikorwa byo kwiyamamariza abashinga amateka n'abajenama b'amakomine birabandanya. Turi ku munsi ugira kane aho kuri wa 21 Rusama umwaka wa 2025 umugambwe w'abagenderangingo RADES wabandanirije ivyo bikorwa muri zone Muzinda komine Mpanda intara ya Bubanza bitewe iteka n'uburongoye uwo mugambwe ku rwego rw'igihugu Ndikumana Sudi. Abenegihugu bo muri iyo ntara muri ivyo birori barashikirije ibibazo bibahanze aho banasabye umugambwe RADES kuzotorera inyishu ivyo bibazo. Turafise ikibazo c'amatara amwe usanga ari hepfo haruguru ntahabe canke abaye haruguru hepfo ntahabe kuko twari dusanzwe tuba mu makomine atandukanye. Rero ikibazo c'amatara murazi ko amatara biterambere cyo gifata nkama amatara ntaza aracikagurika. Ibibazo bijanye n'amazi bavuga ko amazi aribwo buzima. Amazi abuze n'amasaha 6 za ngwara zijanye n'isuku rike ziba zinjiye. Iki kibazo c'igitoro cabaye ndase murabe ingene igitoro ibintu byose by'ibishimu byaba byaragiye birazibira mwobigomorora igitoro kikisuka. Muri ko murarondera amajwi umunyagihugu nawe azabandanye yorohereza hamwe n'ibidandazwa bica bironka ingene bishobora kudushikira. Umwana w'u Burundi arifuza isukari kugeza yaho uyu munsi umwana umuhendesha ubuyi bw'ibigori kuko bwo ntibubura mugabe isukari irimwa mu Burundi bwabituye. Ngaha rero namba umuceri turiko turarima namba y'ibigori namba y'ibiharage turakenera ifumbire. Iyo fumbire rero turashobora no kuyiriha mugaturarukwarorera yuko bazotuhereza ya fumbire twari tukabura. Nayo mu ijambo nyamukuru ryashikirijwe n'urongoye uwo mugambwe Ndikumana Sudi yamenyesheje ko hamwe bo bahunda amajwi botora inyishu y'ivyo bibazo. Dufise ibibazo nivyo ariko kuba twaje ngaha nk'abagenderangingo nka RADES nukuri nituza tuyumvira ibibazo tuyumvira ibisubizo. Abarundi mwaratoye imyaka n'imyaka, abarundi murafise imigambi myinshi murimo, abarundi murafise ibintu byinshi mwumviramwo, murafise abakunzi bakora, ariko mwagumye mu bintu vy'ibibazo, twagumye mu bintu vy'ibibazo. Ubu rero ni igihe c'ibisubizo, ni igihe cyo kuvuga tuti amajambo yarateye akanya, nta mwanya w'amajambo kiriho. Ubu ni umwanya wo kuraba ninde ashoboye iki, ninde ashobora kutuzanira mu byo turako tuyumvira nk'ibibazo. Mu by'ukuri nk'abagenderangingo nta mayeri tuzanye, nta n'ikinamico turi mu kazi. Bariko barabivuga ni tuba ndani ya serikali. Ni ukuvuga yuko turafise impano Imana yaduhaye, turafise itunga Imana yaduhaye, ni Burundi dufise. Kandi Burundi bwariyemeje yuko bufise imbona kazoza 2040 2060 niho Uburundi buriko buragana. Iyi mbona kazoza yanditse muri iki gitabo, ariko aya n'amajambo dushaka yuko biva mu majambo bikaja mu ngiro. Twe nk'abagenderangingo, twe nk'abaradesi turiyemera yuko turi muri bamwe bake bashobora kubishira mu ngiro ibi bihanze abarundi benshi. Mwavuze ibintu by'amatara, mwavuze ibintu by'amazi, mwavuze ibyo kubura ibitaro, kubura ubuvuzi bwiza, mwavuze murafise scanner ya mbere mu Burundi, ariko ugasanga abanyabubanza bonyene nta n'uburyo bafise bwo kwivuriza mu bitaro iwabo ngaho ku Mpanda. Mwavuze iby'amashuri, abana b'abarundi biga mu mashuri atababereye. Ni nk'ijambo ry'ihumure, mumenye yuko Bubanza iri muri Bujumbura yagutse. Navuze ni tuve mu majambo rero abantu tuzokwizera
mu matora yose kuva gushika amatora yandazoza tuze turaraba ni bande bafise ubwo bushobozi bwo kudushira muri kapitale nyayo. Dutegerezwa kubaho nk'abandi bantu baba mu bindi bisagara by'ibindi bihugu. Ari Bubanza iri muri Bujumbura yagutse, twebwe tuvuga duti ni itegeko n'uburenganzira bwacu kuba mu buzima bwiza nk'uko abandi babayeho ahandi hose. Sukuza kuremera ibyo tuzobakorera gusa, turaje nkatwe tuhagaze nkamwe tuvuga duti ibyo urwaruka rubayemo turabizi turabibayemo, ariko kuvuga ubuzi buri muri leta, ubuzi buboneka mu Burundi apana gucagagura. Ntavyo gucagagura ngo ari abana banaka n'abana bava hariya nibo bakironka ubuzi gusa, nibo baronka novuga amahirwe yo kwiga cyane. Oya, nongaha Ibubanza turamutse dutowe, nongaha Ibubanza muri bijya bike byabonetse dusabikane n'abanyabubanza baronkeremo abana bacu barungikwe hanze kwiga, baronka amahirwe n'abandi bana bazogaruke bateze imbere Ibubanza yabo. Navuze ntibisigare mu majambo, bibe mu bikorwa twokora. Hamaze kuba abana bo mu Bubanza baronkeje ayo mahirwe, hamaze kuba ibitaro Ibubanza vyahawe izo nyigisho yuko bovura abanyabubanza, nukuri ntawe uzova ngaha ngo akora Bujumbura aja kwivuza. Aha nyene birashoboka ko mu kwivuza. Jewe umuganga wa bino musore, ico novuga niki, ntaravuga nowe ndibaza ko muri mu nama nshingamateka ni imyaka 5 muzoma abana 10 b'Ibubanza ndabigisha ikiganga ku buntu kugira ngo mu myaka 3 baba bahejeje kaminuza muze mufise abana 10 b'Ibubanza nta mafaranga ndabemereye, ariko ubumenyi ndawubemereye. Abavyize baze tubahe ibiri hejuru, abaheje secondaire mubashikirize, jewe nyene nzobikora mu buryo bw'ejo bafise, kandi bazokwiga bagaruke nk'abanyabubanza babakorere, babigishe, babavure. Impano dufise mu Burundi nababwiye, nimugata Burundi, nimutuku Burundi, nimukanko Burundi. Gwaruka nitwe turi mari y'Uburundi, turi bice 75 kwijana. Naho uburyo bubari buke, naho ubuzima bugoye cyane, nukuri tuhaguruke. Umwanya n'uyu, naho undi mwanya tugifise. Byabiye twacamo tubivuga yuko twotora gusa ubwoko, cyangwa twotora gusa amabendera, cyangwa twotora gusa amafoto batuzaniye y'abahizi cyangwa iki. Oya, igice tufiteze hehe ku bantu babishoboye, abantu bafise wa mutima mana wo kuzokorera bene gihugu. Abavyeyi bacu bariko barasaza, ariko dufashe yuko ubusaza neza, bagende bafite wa mutima, bagende biyumvira neza, bavuga bati Uburundi ni bwadukikuye, Uburundi bwaradufashe neza, Uburundi tugiye tubuhezagiye, kandi birashoboka. Dukore amakunga dukomera amashi, dukore akarere kadukomera amashi, dukore abarundi banezerwe nubwo buri kushaka. Kandi ibyo nivyizana birakorerwa, no kwitanga. Bisaba ko abarundi bitanga, bisaba ko gwaruka jewe namwe twitangira Uburundi, dukorera Uburundi, ubu nabwo buze buduha ubuzima. Atari uko nta muyokorera igihugu tamubaye ubuzima, bica vyanka. Dukorera Uburundi kandi tubuhe Uburundi ubuzima bwiza, kandi tuveho twateye imbere navyo twifuza. Muri ivyo birori byo kwiyamamariza abashinga amateka n'abajenama b'amakomine, kabaye n'akaryo ko kwigisha abanywanyi b'uwo mugambwe ukungene bazowutora neza.